Ada riwayat mengatakan, apabila Nabi Adam mengetahui perbuatan Qabil membunuh Habil, lalu dihalaunya Qabil sehingga dia membawa diri ke Yaman. Kemudian datang pula iblis membisikkan ke dalam hatinya bahwa korban Habil yang disambar api dahulu adalah disebabkan perbuatan Habil menyembah api. Qabil terpengaruh dengan bisikan iblis, lalu dia membuat rumah api untuk disembahnya. Maka jadilah dia orang pertama di dunia yang menyembah api. Inilah kerugian besar yang dilakukan oleh Qabil. Dan bacakanlah, wahai Muhammad, kepada mereka kisah mengenai dua orang anak Adam, Habil dan Qabil, yang berlaku dengan sebenarnya, yaitu ketika mereka berdua mempersembahkan satu persembahan korban untuk mendampingkan diri kepada Allah. Lalu diterima korban salah seorang di antaranya, Habil, dan tidak diterima korban dari yang lain, Qabil. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyuruh Rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya membacakan ayat-ayat Allah kepada kaumnya berkaitan kisah dua orang anak Adam yang bernama Qabil dan Habil. Menurut setengah ulama, setelah 100 tahun Nabi Adam dan istrinya Hawa diturunkan ke dunia, barulah mereka mendapat sepasang anak kembar. Yang pertama yaitu Qabil dan adiknya Iqlima. 2 tahun kemudian lahir lagi sepasang anak kembar yang kedua, yaitu Habil dan adiknya Labuda. Diceritakan bahwa kesemua anak-anak Nabi Adam dilahirkan secara kembar, melainkan seorang sahaja, yaitu Syith, yang dilahirkan seorang diri. Jumlah keseluruhan anak-anak Nabi Adam ialah 39 orang, 20 lelaki dan 19 perempuan. Setelah anak-anaknya dewasa, mereka dikahwin secara silang, yaitu lelaki kembar pertama dikahwinkan dengan perempuan kembar kedua, manakala perempuan kembar pertama dikahwinkan dengan lelaki kembar kedua. Justeru, Qabil diperintah untuk bernikah dengan Labuda, namun dia enggan kerana merasakan dia lebih berhak untuk bernikah dengan adik kembarnya Iqlima yang wajahnya lebih jelita daripada Labuda. Bagi menyelesaikan masalah ini, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Qabil dan Habil mempersembahkan korban. Korban siapa yang diterima, maka dialah yang berhak menikahi Iqlima. Untuk itu, Qabil telah mempersembahkan selonggok gandum yang buruk jenisnya, dengan berpendapat apapun yang terjadi, dia tetap akan memperisterikan Iqlima. Manakala Habil pula mempersembahkan korban seekor kibas yang gemuk dengan penuh rasa keikhlasan. Kemudian kedua-dua korban ini diletakkan di atas sebuah gunung. Lalu turunlah api putih dari langit yang menyambar korban Habil, tanda korbannya diterima Allah. Sedangkan Qabil pula mendapati gandumnya sedikit pun tidak terusik, menunjukkan korbannya tidak diterima, menyebabkan dia merasa marah dan berkata kepada Habil. Berkata Qabil, "Sesungguhnya aku akan membunuhmu." Habil menjawab, "Hanya saja Allah menerima korban dari orang-orang yang bertakwa." Maksudnya, Qabil berazam untuk membunuh Habil. Mendengar hasrat abangnya, lalu Habil menjawab, "Allah hanya menerima korban dari hamba-hambanya yang bertakwa, yaitu mereka yang memelihara dirinya daripada kejahatan." Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, "Demi sesungguhnya, jika engkau hulurkan tanganmu kepadaku untuk membunuhku, aku tidak sekali-kali akan menghulurkan tanganku kepadamu untuk membunuhmu. Kerana sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan yang mentadbirkan sekalian alam." Maksudnya, kalau Qabil hendak menggunakan kekerasan untuk membunuh Habil dengan tangannya, maka Habil tidak akan membalas kekerasan itu dengan menggunakan tangannya pula untuk membunuh Qabil. Setengah qaul berpendapat Habil sebenarnya lebih kuat dan gagah dari abangnya Qabil.
tetapi dia tidak mahu menggunakan kekuatannya untuk membunuh abangnya Qabil kerana takut kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala di atas kesalahan melakukan dosa pembunuhan. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika bertempur dua orang muslim dengan pedang, lalu yang seorang membunuh lawannya, maka si pembunuh dan yang terbunuh kedua-duanya dalam neraka." Orang pun bertanya, "Ya Rasulullah, itu hukuman ke atas si pembunuh, bagaimana pula yang terbunuh?" Baginda menjawab, "Yang terbunuh adalah berusaha juga hendak membunuh lawannya." Sambung Habil lagi, "Sesungguhnya aku mahu supaya engkau kembali dengan membawa dosa membunuhku dan dosamu sendiri. Maka dengan itu menjadilah engkau dari ahli neraka, dan itulah dia balasan orang-orang yang zalim." Maksudnya, mengikut firasat Habil, dia pasti akan dibunuh oleh abangnya sendiri. Justru dia memohon kepada Allah agar abangnya diseksa dan dihukum kerana kezaliman yang dilakukan ke atasnya. Dalam sebuah hadis, Nabi SAW bersabda, "Tidak ada satupun jiwa yang terbunuh secara zalim, melainkan anak Adam yang pertama, Qabil, ikut menanggung dosa pertumpahan darah itu, kerana dialah orang pertama yang mensunnahkan pembunuhan." Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Tirmizi, Ibnu Majah, An-Nasai. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menerangkan peristiwa selanjutnya, maka nafsu jahat Qabil mendorongnya sehingga ia tergamak membunuh saudaranya, lalu ia membunuhnya. Oleh itu, menjadilah dia dari golongan orang-orang yang rugi. Maksudnya, Qabil tidak dapat mengawal nafsu jahatnya, lalu dia membunuh Qabil. Maka dengan perbuatannya itu dia mendapat kerugian besar di akhirat kelak. Ada riwayat mengatakan, apabila Nabi Adam mengetahui perbuatan Qabil membunuh Habil, lalu dihalaunya Qabil sehingga dia membawa diri ke Yaman. Kemudian datang pula iblis membisikkan ke dalam hatinya bahwa korban Habil yang disambar api dahulu adalah disebabkan perbuatan Habil menyembah api. Qabil terpengaruh dengan bisikan iblis, lalu dia membuat rumah api untuk disembahnya. Maka jadilah dia orang pertama di dunia yang menyembah api. Inilah kerugian besar yang dilakukan oleh Qabil. Menurut riwayat, sebaik dibunuh adiknya, Qabil menjadi bingung, tidak tahu apa yang patut dilakukan ke atas mayat adiknya. Ada pendapat mengatakan Qabil terpaksa memikul mayat itu selama 40 hari, dan dalam tempoh itu banyaklah burung gagak hendak memakan mayat adiknya itu. Di kalangan burung gagak itu ada 2 ekor yang berkelahi, seekor daripadanya mati. Firman Allah Subhanahu wa taala seterusnya, kemudian Allah hantarkan seekor burung gagak, menyuruhnya mengorek-ngorek di bumi supaya diperlihatkan kepada Qabil bagaimana cara menimbus mayat saudaranya. Maksudnya, kemudian Allah Subhanahu wa taala utuskan seekor gagak menggali tanah, memperlihatkan kepada Qabil bagaimana menimbus bangkai rakannya. Melihat kejadian ini, barulah Qabil tahu cara mengkebumikan mayat. Tanpa disedari, dia sebenarnya telah belajar sesuatu dari burung serta menginsafi kebodohannya. Inilah yang dimaksudkan oleh kata-kata Qabil sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Qabil berkata, "Wahai celakanya aku, alangkah lemah serta bodohnya aku tidak tahu berbuat seperti burung gagak ini supaya aku dapat menimbuskan mayat saudaraku." Firman Allah Subhanahu wa taala di hujung ayat 31. Kerana itu menjadilah ia dari golongan orang-orang yang menyesal. Maksudnya dia menyesal kebodohannya kerana bersusah payah memikul mayat adiknya ke sana kemari, sedangkan perbuatan membunuh itu langsung tidak dikesalinya. Firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat 32, "Dengan sebab kisah pembunuhan kejam yang demikian itu kami tetapkan atas Bani Israel, bahwasanya sesiapa yang membunuh seorang manusia dengan tiada alasan yang membolehkan membunuh orang itu atau kerana melakukan kerosakan di muka bumi, maka seolah-olah dia telah membunuh manusia semuanya." Maksudnya, dengan sebab perbuatan durjana yang dilakukan oleh Qabil itu,
maka Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menetapkan hukum qisas ke atas orang yang melakukan jenayah bunuh di kalangan Bani Israel. Dalam hal ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan perbuatan membunuh satu nyawa manusia dengan tiada alasan yang disyariatkan, maka samalah seperti membunuh keseluruhan manusia. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di hujung ayat, "Dan demi sesungguhnya telah datang kepada mereka rasul-rasul kami dengan membawa keterangan yang cukup terang. Kemudian sesungguhnya kebanyakan dari mereka sesudah itu sungguh-sungguh menjadi orang-orang yang melampaui batas, melakukan kerosakan di muka bumi." Maksudnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengutus rasul-rasul kepada Bani Israel untuk memandu kehidupan mereka, tetapi mereka tetap degil untuk mematuhi perintah Allah. Sebaliknya, mereka terus melakukan kejahatan, pembunuhan, dan kerosakan di muka bumi sehingga sanggup membunuh para nabi dan rasul yang Allah utuskan kepada mereka. Wallahu alam.